Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 tarík, 9 mac 2024, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Doca, ailla Mogore gail di diwa. Allah basaiye. Gari idda musibot. Gari naddi zaito leggil. Gari tari bañi suri guri gari óiyore Allah basaiye. Ziyan Allaye basaile banda kessú guri no fare. Gari ebbe guri gari. Allah añáre basaiye, bohút salamotot así, onorar duai. Harottor mazé dua tiyar raikkó, incállah añí yó onoralla yad goríyum. Mogore gail dile gozob fore, hoitam ki? To Allah behétor basoinna. Kemp 20ttí Iman Uson ar duwa manúic. Iman Uson Mazi hoódde híba mara zai. Híbare mari félaiye ducmon ókkole. Ín din Islamor ducmon ókkol. Híba bout powerful hamot mazé yó táit fare. Ducmon hoóde híba powerful beci. Uggúa manúic sak gorí mori giyói, sada manúic. To Iman Uson hoódde híba kemor mazi, híba ó mori giyói. Fóñte ar uggúa manúic duk faiyé, hospitalor mazé ehón asé. Toi baki onora bekkúne ducmonore hoñc buli, gura buli no buijjó. Ducmon zibá óibo goi. Yián onorar ekkán yián kiyal gorónniya, ducmon ókkole añárare Arkanor azadir uzu muk dito no dibo de, yián óilde main ducmoni. Manúic duwa cóhid ói giyé de, iín ducmoni cóñço. Beggín mori zagói foribó, ibá agottí moijjé, mui fisottí morim, óite fare aijja raitta, óite fare hailla, tui, añí, bekkún endilla. Mogor añárar nosole uggúa zibá niki azad faibolla, muúmikká ekkán añárar nosib, añára oñçibolla, goçibolla, zibá uggúa añárar sistem, añára uggúa gorír, goríbolla kucíc gorír, Allaré matai. Añárare íbattú háthadde. Ó ducmon honnúa, uggúa koumi, nizor koumor bútotti zibá ducmon asé, sobse bora ducmon ibá. Tuáñr hár hamor attack di faribó ibáye. Tuáñr roge roge attack di faribó ibáye, ibá óilde bor ducmon. Milawati ducmon. Tetella ibár zoriya añára 70 bosór gulamir mazé roi giyí goi. Sámme yó añára azad no faide héndilla añárar moudure ítara kemp 20, 18, Jamtoli kemp, folana kemp, dosana kemp hoódde eçé añárar manúic ziín asé, iínoré mon gorí gorí rakí di añárare 90%, 80% hítara demak ítara zudi ikká hái félai faredde óile añárar decór uzu kiyal hom táibo, ítarar moksód eçé. Tuáñrattú cis yián loi fara foribó. Ítara zudi añárar matáre 70%, 60%, 70%, 80% zudi añárare zudi kemot, Jamtoli, kemp 20, 18, 13, sair mail, inot mazé zudi añárar kemot golai eri faredde óile, añára ikká mocgul ói zargoi de óile, tóile añárar decór uzu kiyal hom dibolla buli ar añárare eçé yián gorá bad de ítara. Ítarar baátte aró dhoóñr dhoóñr muwakkel ókkol asé. Hítara, ítarare gorábar. Toi ítara gorér, ítaraye manúic argínore mocgulot, tensionot félai der. Hétolla bóliyoré tuáñra ínore second hísabe, third hísabe rakíba de ducmon hínore. Honnín? Hínore kélai kélaiyóre, mani, garuli ókkole hoó fán, laçíyo no bá fán, bóñro no moro fán hoódde, na ítarar uzu fura demak diba, na ítarar loiyóre fura ham goríba. Tuáñrar nozor sób clearly, sób somoi tuáñrattu Arkanor zobinolla 90% demak estemal gorá foribó, 10% demak bekkúa estemal gorí faribá de. Yián ful kiyal raikkó. Yar baade Laldiyat, Bilaicór diyat, Zoillar diyat, wagaira wagaira zeçé hoór eriyat. Eçé Mog bagiye tiya ducmone ducmone kobi hamla ó endilla hodún goré. Lekin Ítara, uitara doóñr gín loi hát de. Gura gín loi de hát de no. Gura gínore ducmoni goríbolla, maincór nozorot dekíbolla, ódde hamla goittó di feçá. Toi Laldiar mazé ar Bilaicór Diya Miya hoódde héçe hamla goríyore beci manúic ókkol nuksan óiye. Rohingya koum Mogor koumor ducmon ókkol. Toi Moge maijjé Mogor, Mog bod ducmon, ibá second ducmon. Lekin ehón ibá ítara bod ducmon ói roiyé. Toi dunuwa ducmon. Ó ducmone e ducmonoré mari beci nuksan goijjé, beci fuain fuain ókkol. Dase Rohingya koumoré dode, ere Laldiar mazé moijjé yó, gail óiye de yó asé. Kiccú Bangalor fulic fiyadaye añára attack gorír ítarare en hoiyére Mogore dóñk diyé, dóñk honó diyé de no. Kiyá e kulor border loi, o kulor border loi, ó ham tam biliya tum biliyo. Inor hodún ezzon loi ezzon kéla de. Aññí aiyír, tui zagói, tui aiyír, aññí zagói. Toi hoóiyoré, uitará zettót ítarare marer, basaibálla hodún Bangalor kiccú fulic fiyada ókkol zaiyóre. Kiccú hintu Rohingya koumor ziín dúkabas ókkol asé, hintu kiccúre fargerai loi félail. Uitará Mogor ziín asé, iíne oddáduk marer de tálla, añára dóijji, tuáñra zogói en hoiyóre, fore zaiyóre ítarare dode, zongolor mazé eri diyé goi, en hoór. Beci baáror maincór zoriya fúna zar. Ónarar bái ende duwa sairgua yiántu gura gura maramari ókkol goijjé. Toi Muamuiccár mazé eri, Muamuiccát ar kissú nize mustokil húde goré ziti faribó de íbat, óñçibó de íbat, nizam ma luwai zongói, yián bade ar rasta nái. Toi duwa sairgua hoódde uggúa kiyam bom Bottoli hoódde eçé, ar uggúa de asé Tombazaror eçé, éilla hóbor fúnir, ar uggúa Doini. Tinnúa añára de asé gura gura 810 zon, 810 zon héndilla ítara de asé giya gorér en hoór, baki raha de asé uggúar mazé kiyam bom, ibár mazé 12-14 zon asé en hoór, kissú gunimot faiyé en hoór. Baki cis yián beci behétor. Toi hár ottór mazé duar zoriya nosib bodole. Foila nizottí dua gorír en hoilé noóibo, nizottí nuwas fora foribó. Nizottí nuwas fora foribó, nuwas foriba baade dua óibo de. Nize nuwas foriba, nuwas fori magiba, baade dua solibo de. Nuwas foriba dui rahat, 12 rahator maile, Allah te doinna, baki yó tuáñttú uggúa maite coron laibo. Etolla nuwas mukammol foriba, tuáñttú maite coron no lafan. Gura, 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 guri, guri, re, fañs ottó foriba de, re, fañs bar magiba de, tuáñttú ar hajot ókkol no táibo, maga beci lamba no óibo. Yá ek ottó foriba dine din bor mili, tóile tuáñttú maga beci táa zaibo, tuáñr diya hom óibo, tuáñr faa hom óibo. Allar diya beci, baki yó añárar uggúa riti ribaj héndilla mikká eriya. Etolla Allaye zedún hoiye hédun foro, Allattí zedún mone hédun mailo. Tuñí no foro, tuñí dua gorór en hoddé yián, tuñí golot gorór. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.